amatemo grade isano na emo KPSEA naboigo bono aria class isano isato KCPE ayio bakagochaka bene rituko ria rero na nigo amatemo ayio arabe gakore rituko ria Jumatatu ase rituko ria Jumatano chitariki 30. Omowaziri bw'esemi Ezekiel Machogu ase ekaunti eria ya Mombasa nigo abe gakorotota omoroberio oyio obakogochaka chingaki echio ime y'ekaunti ya Kisii. Omokaunti Commissioner Allan Macharia niga nere abagakorotota omoyega oyio ase okoigorwa kw'amatemwa rituko ria rero boigo nabasibwa korwa ase echela eria ya Kisii Prisons abo baisaransera boigo amatemwa abo nigo bateba mbare nokoegena mbachie goeta amatemwa ayio. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nomoriki oito bene Josephat Amisi. Amatemu amanene a KCPE ayio are ekerasi kia gatano na gatato, naboigo aya grade 6 KPSEA, nigo achaka bene ime ya ense ya Kenya. Koenana amasakara ayio y'amatemu anene gochia chisukuru aa ime y'ecounty ya Kisii, Omocounty Commissioner Allan Macharia nigo abaenekeirie buna eserekari y'ecounty ya Kisii nechikoenekia buna amatemu ayio akorirwe ase enchera y'oboikeranu, igo mbachikoenekia buna oborendi bwanyare koba bokoenanwa, erio amatemu ayio agenderere ase enchera y'obotoereru. Today we are dispatching the KCSE and grade 8 assessment papers to the centers. I want to start saying that we have close to 38,000 grade 6 assessment centers and 40,000 KCPE centers and 34,000 KCSE centers across the county. The KCSE kicked off technically last week. It has been going on and it will go, it is still flowing, but for KCP and grade 6 assessment we are starting today. Macharia boigo nigo atebire, Nigo abarendi ane na abanyanyimbo bainekire ng'a banyare koba bagoikerana ase chisenta ao chi'amatemo ayio, erio koreta obotoereru, naboigo omorembe oria bw'ekerengo geisaine. Boigo. I also wish to assure that we have made adequate security arrangements, all centers are adequately covered and every we are pairing every center manager with a security officer. Ase omoyega oyio, Omocounty Director bwe chisemi Pius Ngoma nigo atebire buna mbachikoenekia amatemo ayio akorekanire ase enchera y'obotoereru. We have all the system go as the chairman has said, the security is in, is in place and all our centers have, our, our center managers are with us and security and we hope exams will be done without any hitches. Thank you. Gati y'abaria banyare koba bagoikerana ase omosangererekano oyio nomosubati Anne Wachira, oyio boigo oenekire buna aborokia banyare koba bagotoma gochia chisukuru aa, na koenekia buna amatemu ayio anyare koba gagokorwa buya. What I can say is that we have deployed all our head teachers, center managers, and we have also deployed adequate invigilators and supervisors for all the centers, and they have all been well briefed and ready to administer the exam. Gati ye chisenta chi'amatemu egetaseni kia Ndizi TV kianyara koba kegotarera nechela ya Kisii Prisons ase boigo kenyara koba gekomerana nabasibwa abwo banyara koba bagoisaransera amatemu ayio ase boigo bateba ng'a mbare nogosemeria ng'a mbanyare koba bagoeta amatemu ayio na amarks a igoro. Nilisoma nikaachia class 7. Vile nilikuja jela nikaona ni vyema niendelee na shule juu nilipata shule iko bure jela nikaingia. Saa hii ninajitayarisha kwa hii mtihani, tuko ready, tumeprepare. Tunaomba tu Mungu aweze kutuinua tupite vizuri. ya shule ya hapa gereza niliona ya kwamba ni vyema nikaweza kuwa kujiunga nayo kwa sababu kutoka nje sikuwa nimekamilisha, nimemaliza form 4. Niweza kuona ya kwamba wengine walikuwa wanafanya hapa wakipita, baada ya kupita walikuwa wanawaajiriwa wengine. Koripoteri getaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Eritherane Josephat Hamisi.